Türlü onlayn programaların hem elektron kolaylıkların kullanması gün-gündän zeedelener. Bununnan bilä yaşayannarın personal bilgileri korunması soruşu taa aktual olêr. Hırsızların shemaları bu uurda pek hızlı diişerlär. Bunun için yaşayannara taa dikkat olmaa lääzım, çizgiledi Komrat polis inspektoratlığın ofiţeri Stepan Terzi. Начиная от романтических. Bölä olaylar var nicä başlasınnar romantikalı hırsızlıklardan hem başarılsınnar, açan polis ya da bank uzmannarı adından sizä telefon açêrlar. Hep ölä var nicä karşı gelmää viruslu kaynaklara, angılarını tıkladıynan düşersin o sayta, angısı maasus programanın yardımınnan çorbacının elektron kaynaandan bütün informaţiyayı çalêr. Данный сайт является сайтом однодневкой. Bitki vakıtlar sıklaştılar olaylar, açan hırsızlar anılmış insannarın süretlerini hem seslerini uydurup, danışmakları yaşayannara türlü tekliflärlän yapêrlar. Bundan sora insanın personal informaţiyası kablediler, nışannadı uzman. Мошенники генерируют видеоролики. Hırsızlar yapêrlar videorolikleri, kullanarak anılmış insannarın süretlerini hem seslerini, koyêrlar onu türlü platformalara. İnsannarın kimisi inanêr bu işä, ama bizä informaţiya etişincä, kimisi aldanıp kullanêrlar bu platformaları. И данные ролики выставляются в социальных сетях. Bank uurunda ekspert Vitaliy Tsvetkov nışannadı, ani hırsızların bu şiretlikleri taa sık doorudulu hızlılaa, ki insan birdän karar versin hem onun vakıdı düşünmää olmasın. Если вы сталкиваетесь с тем, что вам что-то Eer neredäsä cümnä baalantılarda siz karşı gelärseydiniz tekliflärlän hızlı kredit alması için ya da yarım saatta karar vermesi için, ya da ani siz düşersiniz 10 kısmetli insanın arasına, kimä veriler bu kolaylık, bilin, ani bu hırsızlık. Вы на 100% должны быть уверены, что это мошенническое предложение. Hep ölä uzman çizgiledi, ani bir dä bank hiçbir sıra telefon açmêêr insannara personal informaţiyayı kabletmää deyni. Bölä olaylarda yaşayannarın dikkatlığını çeksinnär lääzım. Bölä durumnarda teklif ediler bu insannara bir dä bilgi kendiniz için vermeyäsiniz. Sizin için informaţiya sizin bankınızda şansora var. Uzmannar teklif ederlär yaşayannara karşı geldiyseydilär bölä olaylarlan, danışsınnar polis uzmannarına. Finans hırsızlıklarınnan karşı gelärseydilär, o saat bank uzmannarını bildirsinnär. Alöna Terzi, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.